Kwtar mwtai no rwksawi haphangni tei haphangni joto lokorokno khuluma tei hamjakma Yapharo. Bisingtwi Kwtar mwtai haham dodamki raida khajak tongmarokno tuidului khlaisaki tongo. Hastini hamkrai kamini hamkrai logo hamkrai ni bagui Kwtar haham dodamki khlaijago Bisingtwi no. Kwtar mwtai no rwksawi jotoni nok nukongo tongthok tongthun hamari phaitun joto bwkhak hamkrai hastini wngthun chung TTAADC Ni.